Ni wedi cyrraedd penwythnos ola'r Cymru Prem. Hwlffordd chwilio am y gemael gyfle yna. Ergyd gynnar. Ergyd gynnar yna. Yn disgyn i Cael Cenifed. Jacob Bacon. Hawkins. Amen efo fo mewn i'r cwrs Cosby. Amen yn syth at Alex Pennock sy'n ei gollwng hi. Hawkins yn y fan a'r lle i roed Hwlffordd ar y blaen. A Nina wedi chwarae 2 funud yn unig yma yn heilen ar ddôl y bont. Cangymeriad gan Alex Pennock yn gollwng y bêl a Dan Hawkins. Dyna i 5 gôl o yn y gyngrair tymor yma. Danny Williams. Cyrraedd Rio Booth. Yr ergyd. Yr ergyd gan Morgan Evans. Yn mynd heibio'r postyn. Hwlffordd yn ôl mewn meddiant. Dylan Rhys y capten. Corey Shepherd. Ergyd. Corey Shepherd. Yn taro'r rhwyd ochr. Bêl gan Dan Hawkins i gôl gynnar o gwahanu'r 2 dîm ar hyn o bryd. Cael Cenifed. Amen yn rhydd yn y cwrt Cosby. A dydy Ben Amen ddim yn methu o'r safle yna. 11 munud yn unig ar y cloc yma yn Sir Benfro. A'r tîm cartra wedi dwblu mantais. Y bêl drwodd i Ben Amen. Gwbl rhydd yn y cwrt Cosby. A dim ond slotio'r bêl na heibio i Alex Pennock i'w gwneud hi'n 2-0 i Hwlffordd. Meddiant yn ôl gan Hwlffordd. Dylan Rhys yn taro hwnna'n uchel i gyfeiriad y cwrt Cosby. Amen! Y bêl yn cael ei roed ar blat i Ben Amen. Ond oedd o methu sleifio y bêl o dan goesa Alex Pennock. Bacon. Hawkins yn troi. Chwilio am y bas drwodd at Corey Shepherd sy'n torri yn rhydd. Corey Shepherd yn ceisio mynd heibio i Alex Pennock. O mae Alex Livesey yn pwyntio at y smotyn. Trosedd gan gôl geidwad Llanelli ar Corey Shepherd. 27 o funud ar y cloc. A dydy Ben Amen methu rhwydo'r drydydd o'r smotyn. Honna yn cael ei harbed ar y postyn gan Alex Pennock. Dihangfa i'r ymwelwyr. Capten Llanelli Sean Cronin. Chwarae hi'n fer at Tristan Jenkins. Joe Lloyd. Colli'r bêl. Corey Shepherd. Hawkins efo fo. Hawkins! A dyna'r drydydd i Hwlffordd. Dan Hawkins chwarae hyfryd i mewn i'r cwrt Cosby. A Dan Hawkins yn cael ei ail am y pnawn i chweched yn y gyngrair tymor yma. Y bas letraws gan Abruzze at Iori Humphreys i mewn i hanner Llanelli. Corey Shepherd. Dan Hawkins! Ac am gôl gan Dan Hawkins. Dyna hat-trick i Dan Hawkins, y bedwaredd i Hwlffordd ac am ffordd i gael y chatrys. Ergyd hyfryd Dan Hawkins. Greg Walters. Rhys Abruzze. Abruzze! Wel, am bas hyfryd i lwybr Rhys Abruzze. Ac am gôl hyfryd iddo fo. Dyna 5 gôl Hwlffordd pnawn yma. Mae wedi cymryd llai na 8 munud yn yr ail hanner iddyn nhw ychwanegu 2 arall. Bradley Gibbings yn dal i fynd. Gibbings. Mewn cwrt Cosby. Arbediad gan Ifan Ott. Yn disgyn i Sam Parsons. Ond ergyd ddim ar y targed gan Sam Parsons. Rhys Abruzze ar rediad i mewn i hanner Llanelli. Will Hughes yn mynd heibio y croesiad at y postyn pella. Ben Amen.
A'r cyfla'n disgyn yn y cwrt Cosby i'r eilydd Ashley Watkins. Dim ond cyffyrddiad oedd eisio. Y bel yn cael ei thynnu nôl yn hyfryd gan Amen. Ond Watkins yn procio honna dros y traws yn y diwedd. Watkins at Abruzzi. Abruzzi ar rediad. Corey Shepherd oedd yno. Mi oedd angen y cyffyrddiad yna gan Alex Pennock. Bydd un gic gornel arall i Hwlffordd. Corey Shepherd. Bas yna i Jack Wilson, y croesiad hawdd i Cronin. Macwyr Amiti, y bel! Wel, am gol i Hwlffordd. Dyna neb wedi gweld hwnna yn cyrraedd cefn yr Rhwyd. Panash Macwyr Amiti. Dyna bellter, dyna ergyd. Ben Amen yn dwyn honna o afal Oliver Williams. Oliver Williams yn gwneud yn wych i ddod yn ôl i arbed yr ergyd gan Ashley Watkins. Mae'r peryg yn dal yno. Gwaith da gan y golwr ifanc. Abruzzi a'r gic gornel. Honna heibio i bawb. Mi oedd i oddi ar y llinell yn y diwedd. Mae'r bel yn dal yn y cwrt Cosby. Mae'n cael ei chlirio mor bell a phosib yn y diwedd. A dyna'r chwiben ola gan Alex Livesey. Nawn godidog i Hwlffordd yma yn hawlio'r seithfed safle yna. Cadw gafal arno fo gydag awdurdod. Ac yn ennill ei lle yn y gema ail gyfle yna i gyrraedd Ewrop.